Сергей Васильев Мөҥүрүүр Бөҕө олоҥхотуттан Былыргы былдьаһыктаах кэм быларыйар быдан мындаатыгар урукку охсуһуулаах олук отой улаҕа уорҕатыгар эргэтээҕи этиһиилээх эҥээр иһиллиэн кэлиэн иннинэ ааспыт алдьатыһыылаах кэм адьас анныы илигинэ Сөтөл өлүү сөрүү илигинэ, дьаҥ өлүү дьаныйа илигинэ, бырыппааһы өлүү быһа илигинэ, сотуун өлүү сорудуу илигинэ, хамсык өлүү хаарыйа илигинэ, төрөөбүт төннүбэт эридэҕинэ, үөскээбит өлбөт үйэтигэр, көҕөрбүт күрэҥсийбэтин саҕана, киистэлэммит кэхтибэт кэмигэр Уоттаах күннээх, унаар нуурдаах, алтан ыйдаах, аллар уулаах, орто аан дойду уолан көҕүрүөбэт, уһун уйгуланан бастар бараммат, барҕа баайданан, тохтор хороммот, тороҕо тоттонон, торолуйан тупсан, үтүмэн үчүгэйдик үөскээбитэ эбитэ үһү.